Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid din ad-dunya wal akhirah. Atsani, yang kedua daripada rukun wudu, ghaslul wajhi, membasuh wajah, membasuh muka. Summiya bidzalik, dingarani, dinamai wajah. Kenapa muka ini disebut wajah dalam bahasa Arab? Li'anna bihi, karena bahwasanya dengan muka, taqa'ul muwajahatu, jatuhlah muwajah, jatuhlah muwajah. Muwajah itu berhadap-hadapan. Wajhun itu hadapan artinya. Jadi ketika kita bermuha-muhaan tuh berhadapan ngarannya. Jadi muwajah itu artinya berhadap-hadapan. Kenapa muka ini bahasa Arabnya wajhun? Wajhun itu artinya yang hadapan, permukaan. Wajhul ma, permukaan air. Karena waktu kita bermuka-mukaan, waktu kita berhadap-hadapan nih, muha nang menunjul, muha yang timbul nang dicang itu pasti muha ya. Kalau ada cang ke betis jarang. Wahadduhu, bermula batasan wajah, tulan panjang. Panjang di sini maksudnya tinggi. Kalau di sini, jadi ini batasan wajah mulai tinggi kemana? Mulai batasan panjang batasnya nih, bermula batas wajah, tulan tinggi, ma yaitu sesuatu, baina manabiti sya'rir ra'si, antara manabit tempat tumbuh, sya'rir ra'si rambut kepala, ila muntahal lahyaini, sampai kesudahan dua wihang. Tempat tumbuh rambut sini, ini nang normal. Amun orang besulah lain lagi, besulahnya sini kada berambut lain. Nah, mulai tempat tumbuh rambut nang normal, nang normal sini, ini normalnya. Amun orang nang besulah sampai sini hanya tumbuh rambut, mulai sinilah besemuha ada. Atau orang nang rambutnya itu sampai ke sini, ada orang kalau berambut orang mulai di dahi sudah berambut. Nah itu kada diitibar juga, nang diitibar tuh nang normal. Ila muntahal lahyain, sampai kesudahan dua wihang. Ini wihang. Nah, ini wihang. Ini wihang lah. Kesudahan dua wihang. Jadi batas muha mulai sini ke sampai sini. Nah, kesudahan dua wihang, lahyain wihang. Itu tingginya. Jadi mulai awal tumbuh rambut nang normal sampai kesudahan dua wihang. Wa ardhan, dan melebar. Kalau melebarnya wajah itu mulai mana? Ma bainal uzunain, sesuatu antara dua telinga. Antara dua telinga ini telinga, nah sini ke sini. Nah itu lebar. Jadi mau nang disebut muha, kalau lebarnya antara dua telinga, kalau tingginya antara tempat tumbuh rambut nang wajar sampai kesudahan dua wihang. Hukmu ghasli syu'uril wajhi, bermula hukum membasuh rambut-rambut nang di wajah. Yajibu ghasluha, wajib membasuh syu'uril wajah, napa-napa rambut nang ada di muha wajib membasuhnya, kulluha, barataannya. Arti barataan di sini zahiruha, zahirnya,
wa batinuha, dan batinnya. Sampai ke dalam-dalamnya wajib dibasuh rambut yang ada di muha. Wa yustatsna min dzalik, dikecualikan dari yang demikian itu al-lihyatu, janggut, wal 'aridhani, dan dua jabis, idza kana, apabila adalah dua jabis itu, apabila dua jabis itu kathifain, labat keduanya. Kalau janggut labat, kalau janggut tebal, kan asal hukum tadi bila rambut di muha, bulu di muha wajib zahirnya dan batinnya dibasuh. Nah kecuali janggut lawan jabis, fayajibu ghaslu zahirihima, maka wajib membasuh zahir keduanya, duna batinihima, tidak batin dari keduanya. Jadi kalau kayak orang tuh berjanggut labat, nyembah wudu tuh kadu wajib sampai ke dalam-dalamnya tuh zahir permukaan janggut tuh aja nang dibasuh. Itu. Tapi wayusannu, disunatkan, takhliluhuma, menyelat-nyelat keduanya. Menyelat-nyelat nang ini nah. Nah, menyelat-nyelat ibarat kita berjanggut labat di salat-salat itu sunat saja. Sunat menyelat-nyelat tuh min asfala, dari bagian bawah. Bagaimana sini? Berarti sini nih, mulai sini. Dengan kita kada berjanggut. Ya Allah lah. Nah, jadi kalau orang berjanggut tuh, jadi menyelat tuh mulai bawah sini. Nah. Min asfala, dari bagian bawah. Biyadihil yumna, dengan tangannya yang kanan. Dengan tangannya yang kanan. Amun kita kada berjanggut nih nyaman, amun orang berjanggut ada tambahan lagi. Tambahannya apa? Sunnah, tapi sunat saja. Sunat menyalat-nyalati janggutnya nang labat nang itu mulai bagian bawah. Dengan tangan kanan. Binian lakian lah, saya doa. Adakah binian berjanggut? Ada. Dhabitul, jadi kalau kita berjanggut, kita wajib membasuh zahirnya aja. Membasuh zahirnya aja. Permukaannya aja. Adapun membasuh sampai ke dalam-dalam itu sunat saja, diselat-selati. Dhabitul lihyatil kathifati wal khafifati, dhabit janggut tabal, wal khafifati, dan nang tipis. Nang tipis lawan nang tabal tuh kayak penggerang. Al-kathifatu, bermula yang labat atau yang tabal, hiyallati la turaba syaratuha, yaitu yang tidak terlihat basyaratuha, kulitnya, min majlisit takhatubi, dari majlis berhadap-hadapan. Waktu takhatub, waktu berhadap-hadapan, ada kelihatan kulimbitnya, kulimbit janggut nito. Kita berjanggut juga, tapi janggut kita termasuk kategori tipis karena kulimbitnya kelihatan. Apalagi nang sebilah dua bilah janggut. Jadi amon kayak Bun Habib tuh ada serbunga-bunga seorang berjanggut. Ya nang sampai hukum mazhab kita Imam Syafi'i, janggut itu ada nang mengharamkan untuk dilarap, dihilangkan. Ada nang mengharamkan karena Rasulullah berjanggut. Amun kada katuju lawan sunnah, nah bisa berbahaya. Lalu ada pendapat ulama yang mengatakan janggut itu haram dilarap. Ada mengatakan nang makruh. Nah jadi kayak apa? Anda kedudukannya. Nah dalam kaidah usul fikih,
Al-adah muhakkamah, adat kebiasaan tuh bisa dijadikan hukum. Dan asal ada nas dalilnya aja nang masuk. Misalnya kayak kita ini nah bejanggut, tapi nang sabilah dua bilah kada memberi baik, lala ada sakada baik. Nah, baik dilarap, baik dihilangkan, janggut nang ranggang-ranggang nang jarang-jarang nito. Lalu bila dilarap, lalu pina anom ha, pina babungas ha. Nang umur 40 kayak 20 tahun lah umur. Jadi anom, nah itu kan masuk ke jamil, elok. Sebagaimana hadis Nabi, innallah jamil yuhibbul jamal. Allah Ta'ala itu bungas, katuju nang bungas. Amun aku janggut nang kaya ini pina marigat muha, pina kadang beri baik muha, bila aku belarap bungas ganteng, nah baik bejanggut, baik dilarap itu janggutnya. Ada jelas dalilnya juga, innallah jamil yuhibbul jamal tadi. Amun bubuhan kayak Habib Umar, kayak Habib Ali Jufri, dasar baik bejanggut, dasar wibawa ilmu tuh nampak bubuhan sidin itu. Bila sudah diandak Tuhan bagus bejanggut, dasar bagus bejanggut. Kayak Habib Umar tuh, bayangkan kada bejanggut lucu jadinya. Ya kalau tapi amun dasar bungas kada bejanggut tapi nak ada baik. Kayak guru sekumpul bejanggut kayak apa? Jadi dasar Allah Ta'ala tuh adil sudah. Allah Ta'ala itu maha hakim, maha bijaksana, meletakkan sesuatu itu pas pada tempatnya sudah. Kada kau dipaksa akan bubuhan ulama Makkah bejanggutan, bubuhan ulama Hadramaut bejanggut, jadi harus bejanggut. Jadi bubuhan Indonesia harus bejanggut juga leh. Bubuhan tuan guru bubuhan ulama Indonesia harus bejanggut. Lain itu, ada kau dipaksa akan nang kayak itu. Bubuhan tuan guru bubuhan ulama Indonesia harus pakaian bejubah, bebulang juga kayak orang Arab, dia harus disamakan. Kada mesti juga. Maka ada hadisnya, innallah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah kada memandang jasmani, Allah kada memandang rupa zahir, tapi yang Allah pandang adalah qulub, hati kita. Itu apa itu? Jadi nangaran tabal itu yang tidak dilihat kulimbitnya, yang tidak dilihat kulit daripada majelis berhadap-hadapan. Majelis takhatub itu kalau diukur ma yusawi mitra wa nisfan takriba, sesuatu yang menyamai samitir setengah, mitran wa nisfa samitir setengah, takriban kurang lebih, takriban kurang lebih. Jadi samitir setengah jaraknya kelihatan kulimbit. Nah berarti bila kelihatan kulimbit itu berarti itu tipis. Kalau kada kelihatan kulimbit itu berarti itu tebal. Wal khafifatu tipis bang, aksuzalik pepalingan yang demikian itu artinya kelihatan kulimbitnya. Amun kada kelihatan tadi labat artinya. Mun kelihatan bang itu tipis artinya. Dhabitul zahiri minal lihyati, dhabit zahir daripada janggut. Mayalil wajha, sesuatu yang mengiringi wajah. Wa ma siwahu, dan sesuatu selain apa yang mengiringi wajah itu disebut al-batinu, batin, bagian dalam. Napa nang muha nih kelihatan, nah jadi nang kelihatan di wajah nih nang nampak itu ngarannya zahir, zahir janggut. Adapun nang di dalam daripada nang mengiringi wajah, di dalam daripada selain daripada nang mengiringi wajah itu ngarannya batin. Nah itu. Kemudian ats-tsalitsu, yang ketiga, ghaslul yadain ma'al mirfaqain, yaitu membasuh dua tangan beserta dua siku.
Al-mirfaqani siku itu huma bermula kedua siku, al-azmani dua tulang, al-barizani yang muncul keduanya, bainas sa'idi wal adudi antara sa'id pegelangan, ini pegelangan, wal adud dan lengan atas. Jadi antara pegelangan sini, sa'id nih sini, adud ini lengan atas. Tuh ada tulang yang menimbul, itu ngarannya siku. Nah, itu artinya siku. Wa fi kulli yadin, dan pada tiap-tiap tangan, mirfaqani dua siku. Siku sini, situ ini. Nah, ini lah. Wa yajibu ghaslu juz'in minal adud, wajib membasuh sebahagian daripada lengan atas. Jadi bila membasuh tangan itu jangan pas inggit siku, sampaikan ke adud. Adud ini bagian atas ini. Adud ini lengan atas. Sampaikan ke sini. Biar sedikit, asal sampai ke adud. Adud ini lengan atas tadi artinya. Liyata'akkada, sekira kuat, min ghaslil yadi kulliha, dari membasuh tangan seluruhnya. Kuat tuh sekira nahap, bujur-bujur tangan tuh terbasuh. Amun pas-pasan inggit siku musiyah ada seinci misalnya kada terbasuh siku, kada sah wudu kita. Jadi sekira yakin, sekira kuat, sekira mantap, liwatakan sekali sampai ke lengan atas nenek. Liqaidati, karena ada kaidah, ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Sesuatu nang kada sempurna wajib illa bihi, kecuali dengan itu sesuatu, fahuwa wajibun, maka itu hukumnya wajib. Jadi wajib hukumnya membasuh sedikit daripada lengan atas itu. Bila kada terbasuh musiyah ada nang setengah inci kah, seperapat inci kah, ada siku tu kada terbasuh, kada sah wudu kita. Ar-rabi'u, yang keempat, mashu ba'dhin min basyaratir ra'si aw sya'rihi, menyapu sebahagian daripada kulit kepala, aw sya'rihi, atau rambut kepala. Kulit kepala itu bagi nang kada berambut, kulitnya dibasuh kulit kepala, atau rambut, tapi rambut nang di wilayah kepala. Fayakfi, maka cukup, walau ba'da sya'ratin, sekalipun sebahagian sehelai rambut. Sya'rah sehelai rambut. Sya'rah itu artinya sehelai rambut. Sehelai aja kita basuh, sah sudah wudu kita, asal rambutnya itu di wilayah kepala. Di wilayah kepala. Amun di luar kepala kada sah. Rambut panjang sampai inggit bahu, rambut nang di bahu nang dibasuh kada sah. Jadi kewajiban wudu itu, rukun wudu itu menyapu sebahagian dari kulit kepala bagi nang kada berambut, atau rambut nang di wilayah kepala sekalipun sahalai. Wa syartu sya'ri, bermula syarat rambut, alladzi yasihul mashu alaih, yang sah menyapu atas itu rambut, alla yakhruja bil maddi an haddir ra'si min jihati nuzulih, bahwa tidak keluar itu rambut bil maddi, dengan dipanjangkan. Ini rambut kita panjang, kita tarik, kita panjangkan, lalu kada keluar daripada batas kepala rambutnya itu. Amun ditarik rambut tuh tak keluar sampai inggit bahu, lalu kita basuh nang di situ, ada sah. Jadi syarat sah kita menyapu rambut itu, alla yakhruja, bahwa tidak keluar itu rambut, bil maddi, dengan dipanjangkan atau ditarik, an haddir ra'si, daripada batas kepala, min jihati nuzulih, dari jihad turunnya itu rambut. Jadi baik ada usaha berpanjang-panjang rambut, nyata udah tuh sah, atau begundul aja ke santrine.
begundul tuh 40 kali hari Rabu. Itu memang hadisnya itu memang kada sahih bang lah, tapi ini mujarab. Ahli hikmah mengatakan mujarab siapa begundul saben hari Rabu selama 40 kali 40 kali hari Rabu tuh suara faqih, ia akan jadi ahli fikih, alim. Tapi belajar bang juga, amun begundul aja belajar kada mau itu. Jadi saben hari Rabu begundul, karena 40 Rabu, tapi sambil belajar insyaallah alim. Dan ini mujarab, terbukti. Tuha anom, tapi lakian aja binian diusahakin. Jadi coba aja, insyaallah. Itu mujarab itu ada di kitab doa. Kadang alih bilang anak alim belajar, nah sebutnya amalakan. Napa? Tadi begundul tadi begundul. Nyaman bebasuh anu nyaman, kepala nyaman, dingin utak. Rambut panjang nih panas utak. Pikiran nak bebini lalu dah. Napa aja anak ampe panas aja kepala mana? Kepala bawah atas saja. Al-khamisu yang kelima, ghaslur rijlaini ma'al ka'bain, membasuh dua batis ma'al ka'bain beserta buku lali. Al-ka'bani bermula buku lali. Tahu ya kalau buku lali? Huma bermula keduanya itu al-azmani dua tulang. Al-barizani yang timbul kedua tulang itu bainal qadami wassaqi antara batis wassaqi dan landau. Ya Allah, antara batis dan landau ini ada tulang menimbul, itu buku lali ngarannya. Wa fi kulli rijlin, dan pada setiap satu kaki ka'bani ada dua buku lali, ya kada? Sabuting batis ada kalau dua buku lali. Yalah, hitung bang, iya kah? 3 kamu digam. Sabuting batis dua buku lalinya. Wa yajibu ghaslu juz'in minas saqi, wajib membasuh sebagian daripada landau. Lihat ta'akada, sakira mantap, sakira kuat, sakira nahap. Min ghaslir rijli, dari membasuh batis kulliha seluruhnya. Jadi bila membasuh batis itu jangan kayak orang pamalar, inggit buku lali pas di situ aja, kaliwaran juga. Liwatakan sedikit basuh nito sampai mana landau sedikit. Hendak nang saparu baik aja juga. Amun ibarat di sungai itu hendak nang sampai inggit lintuhut baik aja juga. Mun ada buntal maka jangan. Inya perhiasan tuh sampai di mana batas udu. Kalau kita rancak baudu ibarat tangan tulah wajibnya memang inggit sini inggit siko. Tapi nya baudu tuh sampai inggit bahu, karena perhiasannya sampai di bahu, karena banyaknya. Banyaknya jangan alih. Sarah aja ngaran besi perhiasan tuh hendak dipakai kah kada kah? Penting perhiasannya banyak sampai ke bahu-bahu. Ibarat membasuh batis tuh, amun inggit nang buku lali aja yang situ aja perhiasannya. Tapi amun diliwati nang di situ karena banyaknya besi perhiasan. Ibarat sampai kalin tuhut begalang emas karena binian. Lakian juga. Ini di surga halal, emas-emasnya itu di dunia aja. Nah haram bagi lelakian.
sampai ingit lintuhut emas batis nih toh ibarat banyaknya toh makin liwat makin banyak sampai ke pakakas di pakaiannya aja juga ibarat nang sampai ke situ toh liqaidati karena ada kaidah ma la yatimul wajibu illa bih wa huwa wajib sesuatu nang kada sempurna wajib kecuali dengan dia maka hukumnya wajib. As-sadisu yang keenam, nah yang terakhir at-tartibu tertib berurutan. Lianna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawaddaa murattaba. Karena Nabi tawaddaa beliau berwudu murattiban berurutan. Imbah muha tangan, imbah tangan kepala, imbah kepala betis. Adapun talingan ini kan sunat hukumnya nih. Wa qala al-Imam Syafi'i innallaha dzakara al-mamsuha bainal maghsulain wa dzalik linuqtati tartib. Ujar Imam kita Syafi'i innallaha sesungguhnya Allah dzakara al-mamsuha menyebut al-mamsuh yang disapu yaitu kepala. Kepala kan mamsuh, kepala itu disapu. Bainal maghsulain antara dua nang dibasuh tangan lawan betis di tengah-tengah kepala tolak jadi tangan dibasuh kiri kanan dibasuh kepala disapu mbah kepala napa rukun wudu membasuh betis napa kayak itu ujar Imam Syafi'i wadzalika yang demikian itu wadzalika bermula yang demikian itu linuqtati tartib karena hikmah ini tertib jadi mbah muha dibasuh tangan dibasuh nah, ya Allah amun jadi mbah itu napa hanyar kepala disapu wamsahu biruusikum ayat Al-Qur'annya wamsahu biruusikum dan sapulah dengan kepala kalian jadi kepala tuh kada dibasuh kepala tuh hanya disapu bagi mazhab Syafi'i tadi cukup sehelai rambut yang ada di kepala sah sudah wudu kita itu mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Maliki itu menyapunya seluruh kepala disapu. Kalau mazhab Hanafi menyapunya itu separuh kepala nang wajibnya. Jadi mazhab Hanafi separuh, mazhab Maliki seluruhnya, mazhab Syafi'i sebagiannya walaupun sehelai rambut ibarat kita kada berambut nah cacap karena di banyu nah hayu takan aja gini nah, sah sajeriji menyantuh sah daripada takutan takana banyu nah aja ya sah sudah nih tak asal di rambut kepala sajeriji setengah jeriji kah ibarat kalau dipanggal jeriji nah, saja nih tuh daripada intingnya tuh mazhab Syafi'i ini nyaman benar pada mazhab lain tapi pembetalnya liwar apik orang pembetalnya maka liwar apik mazhab Syafi'i ini wudunya nyaman tapi pembetalnya liwar apik mazhab Syafi'i itu tagatuk binian baik bini seorang batal wudu kada sengaja batal wudu digatuk batal wudu pada seorang ada yang menggatuk digatuk batal wudu punya bila ngaran bagagatukan itu nang menggatuk kah nang digatuk kah batal bila kulimbit bertemu kulimbit batal dan mazhab Syafi'i ini apiknya di situ pulang kalau mazhab Maliki sebagian kepala kita sapu sebagian kepala kita sapu berat di situ nang orang nang mahir bejambul rusak jambul nih ta
Tapi pembatalnya taringan. Jangankan tagatuk, baduhara menggatuk ada batal. Jadi orang-orang nang umrah, orang-orang nang naik haji itu wudunya tuh jangan wudu seperti mazhab Syafi'i, harus pindah mazhab. Sakirna ujar Nabi, perbedaan antara para imam itu merupakan rahmat bagi umat. Sekira nyaman apa berwudu dengan metode mazhab Maliki. Jadi nyaman, ibarat nang artinya tagatuk bagatuk ada batal. Jangankan lawan bini, lawan orang gin tagatuk ada batal. Apalagi lawan bini. Di situ mereka menafsirkan Quran aja beda. Mazhab Syafi'i ma'arti nang aula mastumun nisa, arti la mastumun nisa itu artinya menyentuh bini-bini. Nah, jadi bila la mastumun nisa saling menyentuh kalian akan bini-bini, maka batal nang disentuh dan yang menyentuh. Itu mazhab Syafi'i menafsirkan la mastumun nisa, nah ada dalam Quran itu. Mazhab Maliki itu menafsirkan la mastumun nisa itu bukan menyentuh tapi berhubungan laki bini. Jadi itu aja nang batal. Nah, jadi mazhab Maliki kalau sekedar tagatuk begatuk ada batal selama kada terjadi hubungan laki bini. Jadi terserah kita aja hendak mau umpati nang mana, karena keempat imam itu Ahlus Sunnah wal Jamaah berataan boleh kita umpati dan kita kada sasat. Bahkan kadu sama hadang di Makkah pian di Indonesia sini aja udu pian umpat Imam Malik sah. Udunya umpat Imam Malik, sembahyangnya umpat Imam Syafi'i saja. Itu kada termasuk mencampur aduk mazhab. Nang kada boleh itulah mencampur aduk mazhab dalam satu ibadat. Misalnya udunya umpat Imam Syafi'i nang menyapu kepala sedikit, tapi pembatalnya umpat Maliki. Nah itu mencampur aduk mazhab, itu ada boleh. Jadi ngatakan nang kada boleh itu mencampur aduk beberapa mazhab dalam satu ibadat. Wudunya umpat Imam Syafi'i, rukun-rukunnya umpat Imam Syafi'i, pembatalnya umpat Imam Maliki. Kada boleh nih kada boleh. Wudu, ayo orang takutan tagatuk banyu nih sudah tagatuk binian gak ada takutan menggipak lagi ke binian. Napa nih sudah berwudu takutan benar begatuk banyu. Tapi kalau wudunya umpat Malik misalnya, kita kepala sebagian kita basuh lah nang sebagian nang seluruh kepala nih, lalu kita tagatuk bini atau tagatuk orang, kada batal kita karena wudu kita umpat Imam Malik tadi. Imban itu sembahyang umpat Imam Syafi'i, ada apa sah itu sah aja, boleh aja toh. Kita waktu di Martapura suahna umpat peguruan umpat ajahan dari guru Jerkasi Sidin Sarwan, lalu di rumah tuan rumah tuh bersalaman nang tuan rumah tuh binian lakian yang ada di rumah situ. Itu masuk waktu sembahyangan ada beuduan gak ada Sidin.
Mas'alatun ay hadhihi mas'alah at-tartibu wajibun fi kulli wudhu'in. Bermula tartib itu wajib pada setiap wudu, illa fi mas'alatin wahidatin, kecuali pada satu masalah. Famahia, maka apa itu masalah nang kada wajib tartib? Jawabnya, idzan ghamasa fil ma'i, apabila menyelam seseorang pada banyu, walau lahdzatan, sekalipun sekejap, wa nawal wudhu'a, dan dia berniat wudu, wa huwa munghamisun, walhal dia itu munghamis, benyalam, berniat berwudu, sah, walaupun kada ada tartib di situ. Ini sungai, bercabur ke sungai itu, berniat berwudu, sah. Cabur ke kolam, berniat berwudu, menyalam, sah. Padahal kada ada menggusuk muha dalam banyu, kada menggusuk tangan, kada menggusuk kepala, kada menggusuk betis, kada ada. Benyalam ke sungai, benyalam ke kolam nang lebih dari 2 kulah, benyalam, meniat berwudu, pencongolai lagi, sah wudunya, hanya manlah. Sakata wujubut tertib, gugur kewajiban tartib. Wahwal, dan itu al-mu'tamadu, yang mu'tamad, yang diperpegangi indan Nawawi, menurut Imam Nawawi. Lianna tartiba, karena bahwasanya tartib yahsulu fi lahadzatin latifatin, hasil pada waktu yang latifah, sedikit. La tudraku, yang tidak bisa diperdapati itu lahadzat bil hissi, dengan panca indera. Itu menurut Imam Nawawi. Kita benyalam langsung muncul waktu benyalam itu niat berwudu, sah. Wa indar Rafi'i, menurut Imam Rafi'i, la budda minal maksi, kada boleh kada daripada berdiam zamanan, beberapa zamanan akan satu zaman, yumkinu, yang memungkinkan, fihi, pada zaman, takdirut tartib, mentakdirkan tartib wudu tadi. Menurut Imam Rafi'i tabarat sedikit. Imam Rafi'i benyalam, nah waktu benyalam tuh berenai satu mat dalam banyu, nang sekedar kita membasuh muha sekali, membasuh tangan sekali, sekedarnya aja, bukan nang menggawinya kada. Di barat benyalam tuh misalnya semenit tuh cukup membasuh muha, membasuh tangan, membasuh betis, cukup. Nah itu sah wudunya, walaupun kada digawi. Jadi menurut Imam Rafi'i mesti ada berenai waktu benyalam tuh satu mat, sekedar waktu nang memungkinkan itu, seandainya membasuh muha, membasuh tangan, nyapu kepala, membasuh betis. Tabarat Imam Rafi'i nih. Kalau Imam Nawawi kada, Imam Nawawi kita benyalam, berniat berwudu, muncul hal lagi, sah wudu kita sudah. Nah, jadi kalau perbedaan antara Imam Nawawi dan Imam Rafi'i ini, nang mana nang diperpegangi? Kalau menurut Imam Nawawi ini, menurut Imam Rafi'i kayak itu. Beda pendapat antara Nawawi Rafi'i, nang mana nang diumpati? Nang mana nang diumpati? Nah, ujar ulama fikih, nang diumpati adalah Imam Nawawi, nang diperpegangi adalah Imam Nawawi. Kenapa? Mereka berkaca kepada karamat nang berdua nih. Nang berdua nih waktu mengarang kitab pajah lampu. Maka ketika Imam Rafi'i mengarang kitab, lampu pajah nang benyala pulpin. Nang benyala pulpinnya nang benyala. Tarang kampasin kau melanjutkan mengarang kitab. Itu Imam Rafi'i. Imam Nawawi waktu sidin mengarang kitab pajah lampu. Imam Nawawi banyak ngarang kitab, Majmu', Syarah Muhadzab, wah ini harganya 3 jutaan. Riyadhus Shalihin, Azkar, itu karang Imam Nawawi nih. Banyak mengarang kitab. Imam Nawawi ini umur 40-an lebih aja sedikit. Sidin bujang.
keasikan menuntut ilmu, beribadat, beramal, mengarang kitab. Ada minggaran kabibinian sidin meninggal sidin 40 tahun ke atas saja. Anom sidin meninggal, abah mama sidin masih hidup ketika sidin meninggal nih. Jadi waktu sidin mengarang kitab itu pajah lampu nang banyala jariji sidin, nang banyala jariji. Nah, jadi kalau Imam Rafi'i nang banyala itu pulpen, kalau Imam Nawawi nang banyala jariji. Pulpen itu mumfasil terpisah, kalau jariji muttasil terhubung. Maka dalam ilmu nahwu selama kawahaja damir muttasil diutamakan itu jangan mendatangkan damir munfasil. Wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji'a bil muttasil. Dalam Alfiyah tuh. Bila waktu keadaan normal biasa jangan didatangkan damir nang terpisah, kalau kawahaja damir nang muttasil. Contoh kita kawahaja darab tuka, kawahaja tuh darab tuka, kawahaja kata-kata itu jangan dibawa darab tu iyaka. Bagi orang belajar nahwu paham nih tata, darab tuka, jangan darab tu iyaka. Bagi orang belajar nahwu paham nih tata. Na'buduka, na'buduka ya Allah, kami menyembah akan engkau. Na'buduka, kami menyembah akan engkau ya Allah. Ka itu damir muttasil. Kada boleh na'budu iyyaka, kada boleh. Nah kemudian, nah jadi di situ dipahami tadi kalau ada perbedaan antara dua ulama Nawawi dan Rafi'i, maka yang lebih diperpegangi adalah pendapat Imam Nawawi. Kalau berbeda pendapat antara Ibnu Hajar dan Imam Ramli, namanya nang diperpegangi dua tuh sama aja, sama. Ibnu Hajar dan Imam Ramli itu sama. Ibnu Hajar itu kecenderungan ulama-ulama Hadramaut ke Ibnu Hajar. Tapi kalau Imam Ramli itu bubuhan ulama Mesir, lebih cenderung kepada Imam Ramli. Tapi sama pada mu'tamad. Namanya nang diperpegangi oleh ulama Hadramaut adalah pendapat Ibnu Hajar. Tapi ulama-ulama Mesir mereka lebih berpegang kepada Imam Ramli. Ibnu Hajar ada mengarang kitab ngarannya Tuhfatul Muhtaj. Imam Ramli ada juga mengarang kitab Nihayatul Muhtaj. Jadi itu hebat ulama Syafi'i ini, hebat mengarang kitab tuh. Imam Rafi'i mengarang kitab Muharrar, mengarang kitab Muharrar ngarannya Muharrar. Muharrar itu luar biasa kitabnya. Lalu karena Muharrar yang diuraikan oleh Imam Nawawi, Muharrar itu diringkas tapi ditambahi penjelasan-penjelasan nang kadada di kitab aslinya pada ringkasan, tapi tambahan-tambahannya itu kadada di kitab aslinya ringkasan tapi model kayak syarah. Yang ada kitab Minhaj ngarannya Minhaj. Nah, kitab Minhaj ini lalu disyarahkan oleh para ulama-ulama, Ibnu Hajar dengan kitab Tuhfatul Muhtaj, Imam Ramli dengan kitab Nihayatul Muhtaj,
Khatib Syarbini dengan kitab namanya Mughnil Muhtaj. Jadi luar biasa, mazhab Syafi'i ini luar biasa, luar biasa. Kita bersyukur pada Allah yang telah memilih kita menjadi bagian daripada umat Rasulullah, dan alhamdulillah kita pun bermadzhabkan ahli sunnah wal jamaah. Kan banyak aja Islam juga tapi kada ahli sunnah. Akidah kita berpegang kepada Imam Asy'ari, sementara fikih kita ikut berpegang kepada imam kita Syafi'i. Tasawuf kita berpegang kepada tariqat Sadatinal Alawiyyin Ali Ba'alawi. Syukur benar kita, syukur. Nah, kemudian sunanul wudu, sunat wudu. Nah, ini kita sunat wudu ini macam-macam sampai ke 70 sunat wudu nih. Sunat nang sebelum membasuh muha, karena sunat ketika membasuh muha, sunat ketika membasuh tangan, sunat ketika membasuh menyapu kepala, sunat ketika membasuh betis, sunat ketika sudah tuntung berwudu. Ada sunnah-sunnahnya beretaan. Nah, ini nang kita nih, sunanul wudu, sunat wudu. Rasa air dulu nah. Saya kira mengantuk. بشرى لنا نلنا المنى سنى العلا وفالهدى والدار الجزوى عداه والمشرى بشرى لنا درنا المنى زاد العلا وفانا والدار الجزوى عداه والبشرى أذهب بشرى لنا نلنا المنى زاد العلا وفانا والنار الجزوى عداه والبشر أذهب على الرسول
قد حل الرسول وقلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا بشرى لنا لله المنى زال العلا وفانا والدهر أنجز وعده والبشر أدحى بعدنا يا روضة الهد الشفيع وصاحبي والبقيع يا روضة الهدي شفيع وصاحبي والبقيع وكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا بشرى لنا لله المنى زال العنا وفانا والنار أنجز وعده والبشر أدحى بعدنا Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif al-imam Muhammad ibn Alawi al-Hasani al-Maliki radhiyallahu anhu wa ardah. Khasaisu ammatun lil ummatil muhammadiyyati, keistimewaan yang umum bagi ini umat Muhammad. Kita belajar nang ini, saya kira kita tambah syukur dipilih Allah menjadi bagian daripada umatnya Rasulullah. Teramat banyak keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Rasulullah. Teramat banyak anugerah yang Allah berikan hanya untuk umat Rasulullah. Kita ada pernah minta saya kira dijadikan umat Rasulullah, tapi Allah memberi nikmat itu kepada kita. Diberinya kita iman, diberinya kita agama nang diridhai yaitu Islam. Kita dipilih pulang menjadi bagian daripada umat makhluk yang paling dicintainya yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu nikmat-nikmat itu selalu ada kita pikirkan di hati. Saya kira kita bersyukur lawan Tuhan. Saya kira kita bersyukur lawan Tuhan. Jadi nikmat-nikmat yang lain itu kecil aja lagi. Ibarat hilang, jangan sampai ibarat hilang nikmat nang kecil, pusang sehingga kada ingat lagi nikmat nang ganal, nang tetap Allah jaga nikmat-nikmat itu pada kita. Hilang duit 1 juta 2 juta, tapi iman masih ada, ayo ada anugerah lah. Hilang duit 1 juta 2 juta, tapi Islam kada diambil Tuhan, anugerah kalau itu. Amun duit diberi Tuhan 1 miliar 2 miliar tapi hilang iman, dicabut iman, sapang duit nang banyak nang itu satu matannya kita menikmati. Awalan pertama raf'ul isri, diangkat beban.
Kita ini nyaman jadi umat Rasulullah. Banyak beban-beban nang Allah angkat. Nang mana beban-beban itu dahulu ada pada syariat umat Nabi terdahulu sebelum Rasulullah. Nah, itu nang berat-berat tuh diangkat Tuhan kadede lagi lawan kita nih, kadede lagi. Wadzalika bermula yang demikian itu binassil Qur'ani dengan nas penjelasan Al-Qur'an. Qala ta'ala, Allah berfirman, alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya, mereka-mereka yang mengikuti Rasul an-nabiyya, seorang nabi, al-ummiyya, yang ummi, alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil, yang mendapati mereka akan sifat nabi yang ummi itu, maktuban tertulis, indahum di sisi mereka, fit Taurati wal Injil, dalam Taurat dan Injil. Jadi tentang nabi kita, tentang Rasulullah itu dalam Taurat ada dikisahkan, dalam Injil ada dikisahkan. Ya umat Nabi Musa saben malam bersalawat lawan Nabi, bukannya Taurat, lembaran Taurat ya, zaman baharinya kitab bahar itu turun langsung sekaligus, Taurat langsung sebagian, Injil langsung sebagian, Zabur langsung sebagian. Nah jadi ada umat Nabi Musa tuh siang maksiat inya, malam bukannya lembaran Taurat dibacanya ayat-ayat tentang sifat Rasulullah, bersalawat inya lawan Rasulullah. Dan begitu mati orang-orang kampung kada hakun menyembah yang akan mengurusi jenazahnya, Allah berfirman lawan Nabi Musa, ujar Tuhan, wahai Musa, urusi jenazah itu orang, itu wali daripada waliku, kekasih daripada kekasih. Nah apa sebabnya? Karena inya saban malam bersalawat kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang mengamalkan salawat tuh kadada nang matinya tuh suul khatimah, kadada nang matinya tuh dicabut iman tuh kadada. Itu umat Nabi bahari itu, apalagi umat Rasulullah ya. Ya'muruhum bil ma'ruf, menyuruh itu Nabi akan mereka dengan kebaikan. Wa yanhahum 'anil munkar, mencegah Nabi akan mereka dari kemungkaran. Wa yuhillu lahumut thayyibat, menghalalkan Nabi bagi mereka at-thayyibat, yang baik-baik. Wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith, mengharamkan Nabi atas mereka al-khaba'ith, yang kotor-kotor. Wa yadhau anhum israhum, dan menggugurkan Nabi dari mereka israhum, akan beban-beban mereka. Wal aghlal, dan belenggu-belenggu allati kanat alaihim, yang ada atas mereka. Wal isru, bermula isr. Wa yadhau anhum israhum, isr itu apa? Asluhu, asalnya athiqalu, beban. Alladzi ya'siru sahibah, yang memberatkan akan orang. Fala yaqdiru 'ala taharruk, maka si orang tadi kada mampu atas bergerak daripada beratnya beban itu. Wa makna dzalik, bermula makna yang demikian itu, annallaha ta'ala, bahwasanya Allah lam yujib ala hadhil ummati, ay ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah kada mewajibkan atas ini umat Muhammad syai'an, sesuatu, fauqa taqatihim, melebihi kemampuan mereka. Jadi syariatnya Rasulullah kadada nang melebihi kemampuan seorang manusia tuh kadada. Bila kada tagawi itu marga kulir aja, nafsu tuh kulir.
kadada nang beratnya syariat Rasulullah tuh kadada nang beratnya. Sawat kada tagawi itu bukan syariatnya nang berat, nafsu nang kulir nang kada mau manggawi. Walam yaj'alhu min syar'ihim, Allah kada menjadikan itu min syar'ihim dari syariat mereka. Kama kana dzalik, sebagaimana ada yang demikian itu alaman qablahum, atas orang sebelum mereka, minal umam, daripada umat-umat terdahulu. Allah ada menjadikan nang keringanan itu nang keringanan sebagaimana ada pada umat Rasulullah, Allah ada menjadikan itu ada pada syariat nabi-nabi terdahulu. Walaupun sama agama pada Islam, sama aja agama itu mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman nang diridhai Tuhan itu cuma satu, Islam. Cuma syariatnya nang berbeda itu aja. Wadzalika ka Bani Israil, yang demikian itu seperti Bani Israel, umat Nabi Musa, masalan umpamanya alladzina kullifu, yang mereka dibebani bijumlatin minal a'mali sa'bati, dengan satu jumlah daripada amal-amal sulit, amal-amal nang sa'bah susah, wattakalifi syaqqati, dan beban-beban yang sulit. Hiya itu a'mal asbahu ma yakun, mahirib sesuatu yang adalah dia, mahirib biatwaqil hadid, dengan rantai-rantai besi, allati tuhithu, yang mengelilingi, bil a'naq, di leher. Wahya itu rantai nang di leher tuh ngarnya ya aghlal, belenggu. Kayak ada rantai-rantai itu nang bagana dijaratakan ke leher. Ayo Pak, jangankan rantai nang barat nang itu tuh, tali aja tali nilon aja diandak di gulo, asa kada nyaman kita, apalagi rantai nang simbaratan itu dikakalungakan di gulo, nyaman lah, bergerak aja kita ngalih. Tilkal aghlal wal asqalu katsiratun, itu belenggu-belenggu, itu beban-beban, katsiratun, banyak. Faminha, setengahnya. Di sini disebutkan 13 macam beban nang ada pada umat Nabi terdahulu, nang dihilangakan Tuhan, kadada pada umat Rasulullah. Jadi di kitab ini disebutkan 13 macam syariat nang ada pada Bani Israel, nang ulih Tuhan dengan berkat Rasulullah, 13 macam itu dihilangkan Tuhan. Pertama, qat'u maudhi'in najasati, memotong tempat yang kena najis. Jadi misalnya kena najis, kena kamih misalnya baju kita nih. Jadi kalau syariat Bani Israel itu baju nang kana najis nih tuh ditatak sudah, dibuangi, kada kawa disuciakan, kada kawa bipan. Misalnya kada kami baju nih tatak lagi, kada kawa disuciakan, kada kawa ditapas, kada kawa ditatak tuh. Karena baju karena kami di awak tatak baju nang sini tatak punya, kada kayak umat Rasulullah karena najis apakah di tangan kah, di mana kah, di sini di lengan baju kah, di tengah-tengah baju kah, kawa ditapas, kawa dihilangkan. Nah itu umat Rasulullah. Faidza asabatin najasatu thawba ahadihim, apabila mengenai najis thawba ahadihim, pakaian salah seorang mereka, fa innahu alaih, maka bahwasanya wajib atas itu orang, ay yaqta'ahu, bahwa dia memotong itu pakaian, potong.
Liutahhirahu agar dia sucikan. Nah, dipotong, ditatak. Bila hendak suci pakaian itu tatak. Nah, namun berat dengan ini amun kan maka kada ko main bal ikam. Nah, karena najis. Nah, karena tahi ayam enggak tahi sapi kah. Nah, tatak tipang. Untung kada awaknya nang ditatak. Tangan karena najis tatak tangan leh. Burung karena najis tatak burung leh. Wala yakfi ghasluhu, kada cukup membasuh, kada cukup. Kama akhrajahul Bukhari fi sahih. Ada pendapat ulama waqad za'ama ba'dhum, sungguh menyangka sebagian ulama annahu kana yajibu qat'u ma asabathun najasatu, bahwasanya wajib memotong sesuatu yang kena akan dia oleh najis. Walau kana minal jismi, sekalipun itu nangkana minal jismi daripada badan. Bah, ini ada pendapat ulama yang itu memaham zahir hadis. Tangan karena tahi ayam, tatak tangan. Betis karena najis, tatak betis. Berat benar syariatnya ini. Talinga karena najis, tatak talinga. Musihar dan main bal, tati harap. Burung karena tahi ayam, tatak burung. Walau kana minal jismi, sekalipun daripada jasmani. I'timadan ala zahiri riwayat Abi Dawud, karena berpegang atas zahir riwayat Imam Abi Daud. Wa fiha, pada riwayat Abi Daud kayak ini pang bunyinya, kanu idza asabal baulu, adalah mereka. Ini hadisnya kayak ini. Lalu ada sebagian ulama memaham, kanu adalah mereka Bani Israel, idza asabal baulu, apabila mengenai kencing, jasada ahadihim, akan jasad salah seorang mereka. Kan kencing atau kamih itu kan najis. Bila karena jasad mereka, qata'u, memotong mereka, ma'asabahul baulu, sesuatu yang mengenai akan itu sesuatu oleh kami, minhum, daripada mereka. Nah, wa riwayatu muslimin, riwayat Muslim, wa fiha, pada riwayat Muslim, mereka memotong jilda ahadihim, akan kulit salah seorang mereka. Lalu dipahami bunyi bila kena kulit misalnya karena kulit di tangan, tata kulimbit di tangan, karena kulimbit nang di betis, tata kulimbit di betis, disisil tuh bang, itu pahaman. Tapi ini tuh pahaman ulama aja, karena ada dijelaskannya nang pendapat nam utamatnya. Wa awal al-Qurtubi, mentakwilkan Imam Qurtubi, hadza, akan ini hadis, bi annal murada bil jildi, dengan bahwa yang dimaksud dengan kulit bukan kulit bukan kulit di awak. Maksud jilid itu adalah wahidul julud, mufrad daripada julud, allati kanu yalbasunaha, yang mereka pakai. Kan orang bahari pakaian dari kulit kelak orang bahari itu. Nah, jadi maksud kulit di sini adalah kulit nang jadi pakaian mereka. Bahari kada depang kain katun, kain tiskin, kain macam-macam kada ada. Bahari orang pakaian dari kulit binatang, pakaian dari kulit kayu, ya kala. Nah, jadi maksud kulit di sini adalah pakaian maksudnya. Qala al-Hafidzu wa riwayatul Bukhari sharihatun fi thiyab. Riwayat Bukhari sarihah menerangkan pithiab pada pakaian. Maka maksud yang dimaksud kulit di sini adalah pakaian. Fala'alla ba'dahum rawahu bil ma'na. Barangkali sebagian mereka meriwayatkan ini dengan makna. Jadi maksud kulit sekali lagi pakaian. Cuma ada sebagian ulama mentakwi atau menjelaskan itu dengan zahir hadis saja. Kulit ya kulit di awak. Kamih misalnya karena kulit di betis, jadi kulimbit betis nang dikuyak nang disisil, ada kok dibasuh-basuh aja, maksudnya pakaian. Ini namun tamat pendapatnya nang mensarahkan ini hadis, namun tamat adalah maksud kulit adalah pakaian.
Nang jelas umat bahari bila kana najis di pakaian mesti ditatak, mesti dibuangi, kada kawa dibasuh. Nah ini nang pertama, ini beban nang sulit nang ini. Amma hadhil ummatu, adapun ini umat Muhammad. Nah ini masuk ke kita. Amma hadhil ummatu, adapun ini umat Muhammad. Fa innahu yakfi fi syar'iha, maka bahwasanya cukup pada syariat ini umat Muhammad bi mithli dzalik, pada seumpama yang demikian itu kami mengenai baju, kami mengenai awak, kami karena pakaian, atau najis-najis yang lain mengenai pakaian kita. Kayak apa? Cukup iraqatul ma'i, mengalirkan banyu, mengalirkan banyu, wa ghaslul mahalli faqat, dan membasuh tempat nang kana najis itu aja. Misalnya baju kita nih karena najis, cukup dialirkan banyu, banyu maka nang datang ke sana, banyu nang datang ke sana. Jangan ini banyu saimber tuh paling 2 liter misalnya, cukup aja nak menghilangkan najis nih tuh, tapi banyunya maka nang dialirakan, nang didatangakan ke tempat nang kena najis nih tuh. Maka bila sudah banyu kasan, banyu ini diparah dahulu najis itu, simburai lagi, simbur nang kena najis itu suci sudah. Banyu dialirakan ke sana, disimburakan, dibasuh, suci sudah. Amun nang pakaiannya nang dicalap ke baskom, nah itu najisan. Karena najisnya nang datang. Nih baju najis, dibuat ke baskom, najis nih tak. Dibuat ke baskom, najis nih tak. Jadi harus banyu nang datang. Tapi sebelum banyu nang datang tuh diparah dahulu najisnya. Jadi dihilangkan anunya ain najisnya itu hanya simbur. Nah sama di lantai itu. Di lantai apalagi nang samin paraslin itu nah. Itu waktu nang kakanakan bakami, apalagi orang menggeduh kuitan, bakami kuitan kan lalik isu kuitan misalnya, bakami di lantai rumah. Amun langsung disimbur lawan banyu lantai ini tuh najis masih ada, benda najis masih ada, disimbur langsung lawan banyu menambahi najis. Kasihan laki imbah beudu bejajak ada besandal bejajak di situ najis, tulak ke masjid kada sadar kada nih ini tanpa berarti masih basah lawan najis ada, tulak ke masjid membawa najis terus nih. Hati-hati nih tuh. Jadi bagi nang berumah nang paraslin rumah samin itu harus tahu cara menghilangkan najis itu. Kayak apa caranya? Dilap dahulu najis itu, dilap dahulu, lawan kain. Jangan malap itu lawan baju atau selawar nang bekas kami si kakanakan itu juga. Kakanakan bakame. Paculai selawarnya lapakan ke situ. Banyak bebinian nggak itu. Lapakan lapakan. Menyabar kamihnya. Hanya simburnya pulang lawan banyu. Mana-manakah setengah rumah kami aja itu jadinya. Jadi dikaringakan dahulu lawan kain yang bersih. Karingakan nang kamih itu tah. Maka itu ngarannya najisnya najis hukmiyah ngarannya dalam fikih. Kan kalau ada najis tuh najisnya kelihatan ainiyah ngarannya. Ainiyah.
Tapi kalau kita lap sehingga kering najis itu kadede lagi kelihatan benda najis tuh, maka itu hukumnya najis hukmiyah. Secara hukum aja lagi itu hukumnya najis karena bandanya kadeda. Nah, jadi najis hukmiyah itu kayak apa cara mensuciakannya? Siram mai lagi. Lantai ini siram mai lagi lawan banyu. Siram anyar nang lawan pengaring lantai itu suci ya sudah. Jangan ada kalau nang tongkat nang pengaring itu begitu bakami anak langsung lawan nang itu menggunakan menyabar itu. Hilangkan benda najisnya dulu lawan kain nang bersih. Sudah kering hanyar simbur lawan banyu itu suci sudah. Nah, ira katul ma cukup artinya menumpahkan banyu ke tempat nang kana najis itu. Wa ghaslul mahalli faqat, dan membesuh tempat nang kana najis itu aja. Sawaun kana dzalik masjida, sama adalah yang itu masjid, au thauban atau pakaian, au badanan atau badan. Kama fassalathu kutubus sunnati, sebagaimana merincikan akan itu kitab-kitab sunnah. Jadi kayak binian lah baju-baju nang kana najis nang bekas kami jangan langsung dibuat ke mesin cuci, dicampur lawan tapi sembahyang laki, baju sembahyang laki jangan. Apalagi nang bekas nang anak nang behira misalnya timbul baju laki nang putih jadi warna kuning. Jadi harus dipilah-pilah, pilihin harus itu. Kayak masjid nih, kayak masjid. Nah, itu caranya tuh nang lantai masjid nih tuh. Berarti ada hadis Nabi kan, nang kayak orang Arab Badawi ini tuh Arab gunung bakamih di masjid, sahabat nih hendak menyasar, sudah hendak ma'amuk, sudah hendak memukuli. Ya Nabi jangan disasa-sasa inya, ini buka inya, habis karena kamihnya menyebar. Habis karena kamihnya menyebar. Lihat takannya bakami, hanyar diurus dibersihi itu. Amun nang masjid Nabi itu karena ngaran dari tanah, lihatnya cukup ditimbun lawan tanah bianu aja suciam sudahnya dari tanah. Namun nang lantai paraslin ini kayak apa ya kayak tadi dikaringakan dahulu, dihilangkan dahulu najisnya, maka najis ainiyah itu berubah hukum menjadi najis hukmiyah, hanya disiram di karpet ini nih karpet. Namun karpet ini kau jadi angkat leh, karpet kau aja diangkat dilipat, ada kamih kucing apa nanda muntah kucing macam-macam itu awah jadi tapas itu. Namun lantainya ini kada kau diangkat-angkat, paraslinnya kada kau jadi bongkar. Ya apa nih tuh? Itu tadi caranya. Itu tadi amun nang karpet nih kau aja digulung nih, bawa keluar dibersihi. Tapi amun kayak lantainya tadi kayak paraslinnya tadi, di paraslin tadi. Itu tadi di rumah kah, di masjid kah, atau di mana kah? Itu tadi lah, hilangkan najisnya dahulu dengan apa? Dengan kain suci. Jangan kain salawar sikakanakan nang bakamih itu juga. Kainnya suci, bersihin najisnya sampai kering. Nah hanyar disiram lawan banyu. Nah imbas sudah disiram tuh, ayo lagi anak pakai nang tongkat nang penyerap nih teteh. Karena nang diserap tuh baju suci aja sudah. Itu yang pertama, memotong tempat nang kena najis. Itu ada lagi di zaman umat Rasulullah. Umat bahari hajan itu umat bahari hajan. Nah yang kedua, ada mu'akalatil haid.
Ada 13 macam disebut di kitab ini syariat-syariat nang berat nang ada pada syariat Nabi terdahulu. Adapun syariat Rasulullah dihilangkan. Al-Fatihah.